Amur. O kurde. Dobra, no. Dobra, to już jest. Nie, nie jest karp. O, amur. O kurde. Obudził się. Czekaj, Nie, no amura to musimy wyciągnąć. obudził się. O, ładny. No taki fajny. Czekaj. Nie, ja tu zrobię... Ale masz mocny. Nie. Ale mam dobrze przykręcony hamulec, on jest naprawdę silny po prostu. O, tam mi nie próbuj. Ja pierdzielę. Dobra. Czekaj, bo on chyba jest naprawdę... Teraz będzie. Mamy To go. jest lokomotywa.